それではドクター・ジョーンズのお時間とさせていただきます。この VHC をサポートしてくださる方なので、たくさんのことを学び得ていただければと思います。ドクター・ジョーンズ、are you ready? Yes. Yes? Okay, thank you. はい。カナダさんも OK ですかね。通訳のカナダさん大丈夫ですかね。ですよ。ありがとうございます。ヘルスコーチやってくれてたと思います。ありがとうございます。はい。OK です。じゃあ、ドクター・ジョーンズ、カナダさん、it's your time. ありがとうございます。Thank OK、 you. 拍手お願いします。すみません。Thank you so much. Thank you. ありがとうございます。Thank you so much. Thank you so much. All right. Well, before I get into the presentation, I'd love to understand how you guys have been enjoying the content so far. 皆さん、これまでの内容ですね。楽しんで学んでいらっしゃいますか？はい。いいね。いいね。Good, good. ありがとうございます。Excellent, excellent. And I would love to get maybe one or two people volunteer just to share, what their biggest kind of ahas have been for today and this event. So from what you guys have learned so far, one to two people, what are your biggest ahas? 今回のセミナーで、なるほどと思ったようなことですね。一人二人ボランティアでチャットでシェアしていただけませんか？こういうこと学んだな、なるほどと思ったようなこと。So you can just unmute yourself and come on and let us know your biggest. じゃあ、ミュートを外して言ってくださっても結構です。ちゃんと出てきた。5 C's。はい。シェアされる方、ぜひ。Who's gonna share? はい、ありがとうございます。今、ちょっと目が合いました。目が合いましたというか。すみません。松野沢さん。松野沢さん。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。先ほど、聞こえてますかね。大丈夫ですかね。すみません。先ほどの、グループコンサルの時に、バーチャルヘルスコーチの、卒業生の吉永さんからお話を聞いたんですけれども、吉永さんのその実際にセッションを行ったそのクライアントさんの中で1型糖尿病の方がいらっしゃったみたいなんですけれども、その方がもともと男性の方で全然自炊とかもしなくって、オーガニックの食材とかにももともと全然興味がない方だったんですけど、すごくその1型糖尿病の数値がすごく悪化してきてて、もうこのままだと死んじゃうかもしれないということで吉永さんのセッションを受けられたみたいなんですけれども、その吉永さんのセッションを受けた結果3ヶ月で、数値が改善したっていうお話を聞いて、そこからちょっと学んだことは、そのクライアントさんがコンビニ食を結構食べられる方だったみたいなんですけど、なかなかその自炊も難しいっていう中でコンビニ食だけでその食事改善の提案をされていったっていうお話を吉永さんから伺って、私自身もすごくもともと日常生活の中で完璧を求めすぎてしまう部分があったんですけれども、そのコンビニ食だけでも3ヶ月で数値が改善できたっていうお話を聞いて、本当にクライアントさんのことを第一に考えて、なんかベストよりもベターをやっぱり提案できるようなコーチになれたらいいなっていうことですごく思ったことと、すごく学びが得られました。はい。I learned a lot from the group session led by Miss Yoshinaga, who is a graduate from this seminar. She is a very successful entrepreneur, and her example was a man with type 1 diabetes, and he was about to die because his figures were very bad, and he wouldn't cook himself, and he never heard of organic food.
But coming on board to her program, after 3 months, he improved significantly. And Yoshinaga's tactics was to give suggestions on the improvement for convenience store food. Even with those food, she made improvement suggestions using those food because he doesn't cook. So I realized that I tend to be perfectionist, but I learned that the client first perspective would enable me to think of his benefits alone. So even though it's not the best solution, I could still offer better solutions than he has now. So that was a big learning for me. すごい。ありがとうございます。Thank you so much. いいね。いいね。It's awesome. So I just want to let you guys know that like this program I've seen has been used to transform people's lives. Like I absolutely love what we're going to be educating you on through the rest of the time that you're in this program, because your confidence, maybe right now it's not very high, but it will get higher and higher and higher. And my goal and Dr. Rudy's goal and Utah's goal and Karen's goal is to have you be able to, just like this coach, go out and help other people, because this stuff works. ありがとうございます。素晴らしいですね。このプログラムを通して私たちが皆さんに学んでいただきたいことはまさにこれなんです。コーチとして他の方の生活あるいは命まで助けられるということですね。私のゴール、そしてルーディ先生、カレンさん、ユータさんのゴールはまさにここなんです。皆さんの自信、今はないかもしれませんが、やっていくうちにだんだん自信がついてきます。それに基づいて他の人を助ける。他の人の役に立つ。これをぜひやっていただきたいわけですね。はい。And so I'm so excited to get into this next presentation, because we're going to get into essentially the roadmap that you need to understand so that you can truly understand the path that we're going to be taking through the rest of the program, and really understand the elements that will help you to become a very successful health coach. これからのプレゼンでですね、まさにそこにたどり着くロードマップをお示ししたいと思います。これをよく理解していただきたい。そしてこの旅路にですね、どんな要素が盛り込まれているのかということを一つ一つ説明していきたいと思っています。はい。But before I show this, I just want to let you know that taking action and imperfect action is better than following every single step of the roadmap. When you learn information and you go to help someone with that information, it may not be perfect in the way that you deliver it, but the fact that you're going out and you're communicating with other people and you're working on getting results with other people without understanding all the details is so important, because you learn more from the interactions with people than making sure everything is perfect. 大事なことは、とにかく行動を起こすことですね。不完全な行動でいいんです。知識を得たら、それをすぐ人に役立ててあげようとすることですね。その知識のコミュニケーションの仕方はもちろん完璧ではないかもしれない。ところが、この情報自体が成果を上げてるわけですから、もう詳細にわたって知らなくても、とにかく成果を上げられる分だけでも人に共有してあげる。それはですね、実際にクライアントさんとやり取りをすることで、その共有の仕方も上手になってきます。ですので、とにかく完璧でなくていいので、行動を起こす。これを心がけてください。はい。So let's get right into this amazing information that we have for you. それではこれから驚きの最新情報をお伝えいたしますね。And by the way, this information that we're getting into is brand new information. This is a new system that we've organized because of the fact that we want to make sure that it's easier and more understandable for you. So we're always looking to improve and get better.
And so this is new information that we're just about to share with you. 今からお話しすることはまさに最新のものなんです。常に向上を目指してプログラム改善してますのでね、我々が知恵を絞って皆さんに最も取り掛かりやすく、分かりやすいやり方で進めていけるプログラムをご用意しました。All right, so let's get into the business success roadmap for your virtual health coach program. それではバーチャルヘルス講師プログラムのビジネス成功へのロードマップをお示しします。All right. So what we're going to do here is we're going to get into essentially an overview of the business success roadmap. 事業成功へのロードマップの概要をまずお伝えしますね。We're going to get into the organized phase of the roadmap. そしてまず準備段階から始まって、the attract phase of the roadmap, 集客の段階、the commit phase, 制約をして、the transform phase, クライアントさんが変わっていく段階、and the scale phase. そしてスケーリングしていく段階ですね。So there are essentially three different roadmaps here that I want you to be aware of. この3つのロードマップというのがあるんです。The first is the foundation, and there's two elements. The first element under foundation is philosophy, and the second is mindset. If you don't have the health philosophy, and if you don't have the right mindset, then it's very hard to get great results with people. まず一つのロードマップは基礎のロードマップですね。これは健康に関する理念とマインドセットからなっております。この2つがないと事業の成功は望めません。Now, once you have the philosophy and the mindset, and it doesn't have to be perfect, by the way, your mindset's going to continue to upgrade over time, then we can move on to understanding how to become a health expert and understand all the business success principles. ちなみに、例えばマインドセットはですね、常に同じじゃなくてもいいんですよ。常に向上していくものですから、それを意識しながら、だんだん専門性を深めていく、よりプレゼンが分かりやすくなるといった向上が望めます。Now, in the health expert roadmap, you have to understand the first phase, which is the new model of healthcare. So this is the new approach that medical doctors and a lot of healthcare professionals, they don't know, but it's the very foundation for getting unbelievable results with people. そして次にヘルスエクスパートへの道ですが、まず最初にこのニューモデルというのがありますね。新しいモデル。これはですね、現役の医者や医療従事者さえ知らない最新モデルの基礎ですね。Then in the medical system, you are looking to treat symptoms. And so the difference in the health approach in the red there, we focus on discovering the underlying causes. So the word there is discover, and we're looking to understand the underlying issues that people are dealing with so that we can address the cause, not just the symptoms. 従来のモデルでは、出てきた症状に対応するというモデルですね。ところが我々の新しいモデルは、症状がそもそもどうして出てきたのか、この原因を発見する、このディスカバーというモデルなんです。And then what we need to do is we need to customize a plan for people. Now, again, this is different from the medical system because everything's a one-size-fits-all approach. Typically, it's a population-based approach. And you're giving the same medication or you're giving the same treatment as you would anyone else that you diagnose with a certain issue. The health coaches, they actually customize recommendations based off of the person's challenges
and their mindset. Just like the example earlier, that the patient, he didn't understand what organic was. He was eating at a convenience store. Now, the doctors for years did not actually address the issues that this type 1 diabetic was dealing with, which actually were the elements that would save this person's life. So likewise, the next phase in blue is customize a health plan and program for them. 次のフェーズが個別化するということですね。一人一人に合ったプログラムをカスタマイズしてあげるということです。これまでの医療では、one size fits all ですから、一つのサイズの服を全員に着せるというアプローチでしたね。ですので、症状が同じであれば同じ治療を施し、同じ薬を処方するということでしたね。ところが、我々のカスタマイズするプログラムというのは、一人一人の課題に向き合って、そして一人一人のマインドセットに合った対処法を提案するというものです。先ほど言ってくださった1型糖尿病患者さんの例でもありましたね。有機野菜とか有機の食べ物なんて聞いたことがないという方、それでもコンビニ食でここまで治したということ、こんなことは医者は思いもつかなかったことです。こうしたその方々に合った最善の対処法が提供できるのが我々のプログラムなんです。はい。And then the next part in the light blue is systems. And this is body systems, understanding the systems approach to healthcare. This is the holistic approach to helping people get well. And it's how all of the systems are interrelated and interconnected. And then how you can help an individual by addressing their health that way. 最後にシステムですね。これは全身アプローチということです。人間の体全体を包括的に見るアプローチですね。さまざまな部位っていうのはお互い相互作用し合っていて、関連し合っているわけですね。そこのところに注目するわけです。And let me go to and then the last phase of the health, which is dark orange, is advanced, and so this is where we get into advanced solutions and strategies, which we'll get into some advanced strategies and solutions in the core program, especially with the questions that you guys ask. But there's a lot more education in the advanced section that's even beyond this course. そして次の濃いオレンジ色のアドバンスというところですが、これはさらに上を目指すというところですね。またさらに高度な解決策や、ストラテジーがあるわけです。これは、この講座内では扱いきれないかもしれませんが、より、進んだ方々向けのさらに高度なプログラムということです。And then the business success roadmap, the orange is organize your business. The red is attract the right people. The blue is commit them by getting them to pay for your system. The light blue is transform their health. And then the orange is let's scale our business. で次、ビジネスの成功ロードマップですが、まず最初に準備段階ですね。そして集客をして、制約に、こぎつけ、相手が変貌していくのを確かめ、そしてビジネスをスケーリング、拡大していくわけです。All right, so let's get into the organize phase. それでは準備の段階、説明します。All right, so the organize phase is essentially the business foundation elements. And so in organize, it's all of the elements in the light yellow. こちらの、黄色のところが事業の基礎、準備段階のところですね。All right, so some of you guys might need to incorporate a new business. Some already have a business that they're running their practice out of. But essentially, there are a lot of just foundational elements, like what do you want to name your business? What is the
you know, what are some of the just like basic foundational things that you need in order to get your business up and running? すでに別の事業の基盤があって、そこにこの健康要素を取り入れるという方もいらっしゃるかもしれませんね。そういう方も含め、どのように取り込んでいくのか、あるいは新規に始める方はどのような名前をつけるのかということから始まってですね、ここがこの事業基盤を作る基礎の段階になります。Yeah, so the other thing is who's the niche? So if we move to the next section, the question is, who is the niche that we want to essentially work with? What is the who are the individuals that we actually want to connect with? And you know, this is a very important topic. The avatar is like a niche, but it's kind of like when you pick your niche, an avatar is an example of the particular person that is the perfect person that you want to work with. So, and let's assume that we'll use the example of a diabetic. The avatar is when you pick the kind of name of a person. Let's call her name Sarah, and Sarah, you know, she is, you know, 35 years old, and she's been dealing with diabetes for 3 years. And you know, you get very clear with the kind of picture of the person that you want to attract into your business. And then obviously it's very important to, you know, have a vision for yourselves, which is actually the next presentation. But this is really important to also building the foundation for your business and organizing the foundation. そしてニッチを選びますね。ニッチというのはどの分野でどういったクライアントを助けたいかということを選ぶんですね。そしてニッチの中でアバターというものを決めます。これはですね、理想とする顧客像ですね。例えば糖尿病患者の役に立ちたいと思っているとしましょうね。そうするとセラさんという女性の35歳の女性で糖尿病を3年患っている方っていうふうにアバターっていうのを決めるわけです。理想の顧客ですね。なるべく明確にそのサラさんというのはどういう方なのかっていうのを決めていきます。これがあなたのビジョンですね。事業のビジョンを形成していくのにも役に立つんですね。Now we move on to developing your signature program and your program model. And this is really exciting because this is where you take the information that you learn in the course and you develop this customized process for people. So this is in particular, you know, what your kind of signature process, what your signature program will look like, and we're going to be getting into this as well in this program. そして次に自分のサインが名前が冠されているようなプログラムを組み立てていくわけですよね。ここは非常にワクワクするところなんです。なぜかというと、この講座で学んだ知識をあなたの独自のプログラムの中に落とし込んで組み入れていくプロセスだからなんですね。そして、これがどういうプログラムにしたいかということで、どういうふうに組み立てていったらいいかということもこれからお話をしていきます。Then you need to get the pricing and the revenue structure correct. And so we're going to actually do a presentation on that as well. そして次にそのプログラムの料金設定をしてどういう収益構造にするかを決めていきます。これについても後ほど詳しくお話しします。All right, so now let's move on to the attract phase. その次に集客段階に入りますね。Now, the best way to attract people is through educating them. It's called education marketing. And the best way to educate people is through either an online workshop or a live and in-person workshop. この集客は別名、啓蒙マーケティングと言います。相手を啓蒙してあげる、相手を教育してあげて、集客するというやり方ですね。よく使ういいやり方はオンラインのワークショップ、あるいは面談形式のワークショップです。
Now, some of you have other methods of marketing, and the team in Japan will educate you on other methods of being able to get your message out there. But the elements in here will help you learn how to sell yourself and your program to people through communicating to them the different ideas that you have for your program and why it makes so much sense. 他にも集客のやり方はあると思うんですね。他のやり方は日本側のチームの皆さんが皆さんに教えてくださっていると思います。とにかく皆さんのメッセージを拡散することが大事なんですね。そこのメッセージでは自分自身を売り込む、自分のプログラムを売り込む、そして自分が持っているこういうアイディアはあなたに役立つはずですよっていうことを伝えるわけですね。で、どのようになぜ役立つのかということを伝えていくのが集客の要諦です。One of the ways that I marketed was just through communicating with people one-on-one. So the elements that you'll learn in this attract section will also give you some of the sales elements in how you should communicate with people one-on-one to get them to want to get an initial consultation with you and connect with you. 私がよく使うの他のやり方はですね、1対1の面談です。ここでですね、相手のニーズや困りごとなどを聞き出して、初回コンサルに持っていけるようにですね、情報をセールスという観点から出していきます。Some of you don't want to be seen on camera, and that's okay, because what's great about a workshop is if you're doing it virtually, you can do what I'm doing right now, turn your camera off, and then just share your screen and communicate what they're looking at on the screen. カメラに映りたくないなっていう方も中にはいるかもしれませんよね。そうした方でも大丈夫ですよ。今私がやってるみたいに自分のスクリーンを共有してそれを見せれば自分の顔ばっかり見せてることはありません。All right, so now let's go into the commit phase. その次、制約の段階に入りましょう。The commit phase, we're going to get into essentially getting people an initial evaluation, and then they're going to complete their questionnaire, and then they're going to move into their initial consultation. そして、問診票に記入をしてもらって、それをもとに初回のコンサルに入っていく。この段階ですね。One of the questions that we got yesterday was, how confident should we be with the questionnaire? 昨日質問がありました。この問診票っていうのはどの程度信頼性があるのかと。And what I'll say is that you should be extremely confident with this questionnaire, because this questionnaire comes out of research from Harvard Medical University. It comes out of research from the top clinical offices across America, and it also comes out of the top functional medicine institutes in America. So we've compiled the best questionnaire, and the other thing that you need to know is that this questionnaire addresses cause. It's not looking at just the effect of the problems. It's actually looking at a lot of the underlying causes as to why people are dealing with what they're dealing with. And so you should have 100% confidence that this is the best questionnaire. In fact, what I'll say as well is I've done hundreds and actually thousands of lab tests, and the lab tests line up to what is on this questionnaire and the results of this questionnaire. So you should be confident that that this questionnaire, it replaces lab tests. It will give you accurate information, and you should have 100% confidence behind this questionnaire. I really am excited that you guys even have access to it. 実はですね、この問診票に 100% 信頼を置いてくださって大丈夫です。実はですね、皆さんがこの問診票にアクセスできるってこと自体、すごいことなんですね。なぜかというと、これらは我々医療従事者が実際使っている問診票ですし、
この元となっているのは、ハーバードメディカルスクールのですね、クリニカル臨床オフィスっていうのが、臨床医者病院っていうのがたくさんあるんですが、全米中に。そこからのデータを集めて作られてるんですね。また、機能医療、ファンクショナルメディスンインスティテュートというところのリサーチにも基づいています。そしてこれが最善だというもう一つの理由は、この今問題となっているものの根本原因を探るように作られているからなんですね。で、私も医者として何千もの検査を出しましたよ。患者さんのために。そしてその結果と、この問診票への答えっていうのは、ほとんど整合してるんですね。ですからもう検査しなくてもいい。検査をしなくても、この問診票の答えを見れば、それが正確な情報であるということが言えるんです。Now, some of you will want to give free initial consultations. Maybe it's to friends or maybe it's a referral that you're getting and you give a complimentary consultation for the referral. But the majority of people actually pay for your consultation. What's so great is one of the students already hosted a workshop and they had 8 people that ended up buying the initial consultation in their workshop, and so it's a great way to get people to invest into working with you. And so we'll talk about pricing structure later, but this is an opportunity for you to get paid. And some people get frustrated because if you give out too many free consultations, then you're going to attract people that all they care about is getting things for free. So when you put a little bit of a price on the initial consultation, it filters those free people out, and then it will get people that are really committed to wanting to work with you to move forward, which is really important. So I do recommend charging for the initial consultation, but you may want to waive the fee in the case of a referral or in the case of some promotion that you're doing, whenever I'd waive the fee, it would be when I knew that I was talking to my avatar and I knew that they were the ideal customers that I was working with, and it was kind of like a gift to them that I was extending to them to connect with me for free. And that I always put a limit on the number of people that could get a free consult. So if, let's say I was speaking in front of 10 people, I said for the first 3 people or 5 people to email me, I will give them a free consultation. So that's just I just wanted to kind of give you context on that. そして初回コンサルですけれども、これはお金もらっていいんですよ。私は初回コンサルでもお金をもらっていいということを勧めています。例外はですね、誰か親しい方からのリファラル紹介があった。あるいはあなたが今行っているプロモーションの一環として初回コンサルは無料にしますということは確かにあり得ます。私の場合はですね、私のアバター、私が理想とするようなお客さんから紹介してくださった新しいお客さんについてはですね、その紹介してくださった方へのお礼として、じゃあこの方の初回コンサルは無料にしますという、そういったことはします。で、例えば私が10人を相手にワークショップしたとして、最初に私に E メールしてくれた3人から5人までは無料にしますとか言ったですね、特典扱いにするということもできますね。ですので、皆さんの中には全部もう無料で行ってて、これおかしいんじゃないかって思ってらっしゃる方もいると思うので、この初回、すべては本当に無料にする必要はないと、初回のコンサルは有料にするといいことはですね、あまり真剣じゃない人はもうフィルターしてもう取り除けるということなんですね。そして本当にやる気のある方だけをお金を払ってもあなたのコンサルを受けたいという方、この方々を大切にするという、そういう側面もあります。And then they invest into your signature program. After they see what's wrong with what's going on inside their body on the questionnaire, then they move on and purchase and invest into the signature program. And I'm using the word invest because this is the best investment that they could possibly make in their lives.
And then if they say, oh, well, you know, this is a little, like, this is a little bit more money than I thought, like, compared to what? What is more important to invest in than your health? A house? How could you compare a house to the value of your health? A car? How could you compare a car to the value of your health? There's nothing more important for them to invest into than into their own health. そして、皆さんのユニークなプログラムに投資をしていただくわけですが、これは問診票に答えることによって自分でも、これ自分こんなに問題あるんだなって分かりますよね。そうすると、やっぱり何かしなくちゃという気持ちになるわけですよ。で、その人にあなたのプログラムに投資をしてもらうわけですね。私はわざと投資をするという言葉を使ってます。これは投資なんです。相手にとっていいことなんです。そして僕は金額を提示すると、それはちょっと思ったより高いなっていう反応が来るかもしれませんね。で、思ったより高いって何に比べて、何に比較して高いっておっしゃってるんですかっていうことですよ。私に言わせれば。家ですか？車ですか？家や車より自分の健康の方が大事でしょ？健康が元手でしょって全ての元手じゃないですかと。もうそれ健康に勝るより大切なものなんてないんじゃないですかと。そういう考え方なんですね。And the other thing I'll say is that this program, if you all you did was learn like 1/4 of the health information inside of the health coach program, you're going to get better results with them than what anyone else can get with them. Let alone all the other health education that you're going to get. Why? Because you educate on how to change their lifestyle, change their epigenome, how to change ultimately their gene expression, and they will literally have a different life after working with you. So they're going to live longer. They're going to be healthier, be more energetic, overcome perhaps a lot of the health challenges that they're dealing with. So, ultimately what I look at your health program as it is the most life-saving thing that they could possibly invest into, and it's priceless. そして皆さんが今学んでいる知識ですね。我々が提供できるうちのもう4分の1にもまだ満たないわけです。まだまだあるんですよ、これから。で、それだけですが、もうすでに他にいるヘルスコーチよりも皆さんの方が優れているわけです。なぜかと言いますと、皆さんはその顧客のライフスタイルそのものに対処しているからなんですね。顧客一人一人が持っている遺伝子の発現状況、発言の仕方っていうのをそのものを変えるわけでしょ。これはすごいことです。そしてそうすることによって相手は長生きできますし、より健康にいられますし、よりエネルギーが上がってですね、生活の質が上がるわけです。こういうわけで皆さんの独自のヘルスプログラムというのはまさに人の命を救うプログラムであって、価格料金のつけようがないぐらい貴重なものなんです。All right. So then what they do is they receive their supplements and they begin their protocol. そうして必要なサプリを購入してもらって皆さんのプログラムのプロトコール通りに開始をしてもらいます。So now let's move on to transform phase. それでは相手が変貌していく段階に入りましょう。This is an exciting phase because this is where you get to start the signature program. They attend month 1 of the consultation. They schedule their next consultation. You continue supplement protocols. They complete a monthly questionnaire. Then you repeat the remaining months of the signature program the way that you are essentially customizing it for your particular niche. Now, I give you everything in my programs inside of this education and training. So everything will be really spoon-fed to you, but you'll probably want to customize it to your niche market after you get a lot of the information. ここがワクワクする段階ですよね。相手の変化を見届けられるわけですから。
まず次のコンサルのスケジュールをして、サプリを渡して、毎月問診票に答えてもらうようにするといいんですね。でもちろん個別にカスタマイズしたプログラムに沿ってやっていっていただくわけです。で、このやり方っていうのはですね、私のやっているのを例にとってもうすべてお教えしますから。もう本当にスプーンですくって一口一口お口に入れてあげるような丁寧なアプローチを取りますよ。しかしながら皆さんのニッチによって少しずつね、応用して変えていく必要があると思うんですね。それは慣れてくればできるようになります。Now, with the program, you can also create an experience for people, right? So it's not just you're getting on calls with them and coaching them through whatever their health challenge is. You can create a really nice experience. Like when they sign up for your program, you may want to send out a card and a small little gift, you know, just saying thank you and how much you're excited to work with them. Between consultations, you may want to shoot a video and just say, hey, I just want to encourage you. You can do this. I believe in you, right? So you can create a customized kind of plan to create an awesome experience for them outside of the consultations. Some of you will do so well with health coaching that you'll hire like a concierge, where the concierge can then call in between your consultations just to check on people and make sure that they're taken care of and make sure that they're, you know, that they're doing well. But when I first got started, I was doing kind of that concierge kind of work. And I was also, you know, trying to create a wow experience for them as much as I could. If they lost a bunch of weight or if they had this amazing health result, I would send them a surprise gift in the mail or something like that just to celebrate. And I say, hey, this is just to celebrate a lot of the success that you've had. I'm looking forward to more success to come. So the health program is great. And you can create a whole experience for people through this process. そして皆さんのこのプログラムに参加していただくプロセスを通じてですね、相手に素晴らしい体験をしていただける、その演出も皆さんができるわけです。例えば、ワークショップ、疎開コンサルやワークショップにサイン出ますよって言ってくださった方には、ありがとうというカードを送ってみるとかですね、ちょっと小さな贈り物をするとして感謝の気持ちを伝えるといったことですね。あるいは1ヶ月に1回会うだけですから、その間ですね、何か動画を自分で撮ってその方のように送るとかですね。私、こういうこともできるんですよ。コンシェルゼっていう人を雇ってですね、この人には自分の代わりにそういう面談と面談の間の時間にその人の面倒を見ていただく。どうですかっていうようなことを尋ねていただくとかですね。そして、すごいね、このライフコーチヘルスコーチみたいな、向こうが思ってくれるような、このワーオって思ってくれるようなですね、体験をしていただく、それもあなた次第でできるわけです。例えば、クライアントさんがとっても頑張って減量にものすごく成功していると言ったら、それをお祝いしてあげる。何か、ギフトのような思いがけないようなギフトをちょっと送ってあげるとかですね。素晴らしい成果が上がっています。この調子でいきましょうっていう感じで励ますわけですね。そうした演出も皆さんの思い通りにできます。ありがとうございます。So let's go to the scale phase. それでは拡大段階に行きますよ。In the scale phase, you've got essentially this awesome opportunity to get people into your continuity program. So they just finished your program and now they're moving on into the continuity program. And the continuity program is like, you know, if your program is typically 6 months, you know, the light blue area is typically 6 months where they're working with you. The continuity program is like typically a year. So you would work with them for a year and it's typically either maintenance and you would offer different phases. So you would give them, say, 2 options or 3 options, a silver, gold, and platinum option. Silver, connect with me once a year, beyond the program just to maintain great health. Silver, gold might be connect with me twice a year, and then platinum might be
connect with me 4 times a year. But you may want to build your program any way that you want to, but then they have the option of, hey, I want to continue to work with you once a year, twice a year, 4 times a year, or even more. And ultimately, this is a great way to continue to get residual income because they keep buying from you, they keep buying supplements from you, they keep buying, taking your recommendations. You may learn about a new health product or a new water filter or a new air purification system, and then in a future consultation, you recommend that particular air filter system to them, and you get an affiliate commission off of that, which is what we recommend health coaches do. Build kind of affiliate commission systems for products that they recommend. And then again, it's another source of residual income for you. そしてこの拡大プログラムというのはですね、皆さんの独自プログラム、典型的には6ヶ月ですが、この水色のところですね、この6ヶ月が終わってからその後継続して行うプログラムのことですね。この継続プログラムは典型的には1年なんです。そしてメンテナンスの段階ですよね。この効果を持続させるということです。そしてこの継続プログラムには3つぐらいのオプションをつけてですね、シルバー、ゴールド、プラチナといった感じにして、シルバーのプログラムの方は1年に1回コンサルをする、ゴールドの方は1年に2回、プラチナの方は1年に4回、あるいはそれ以上というように、皆さんの自由にね、こうした段階をつけていっていただいていいと思うんですね。で、こうして継続的に顧客を確保することで、収益が継続しますよね。そしてまた皆さんからサプリを買い続けてもらう。何年も買い続けてもらう。あるいは新しい健康関連の製品が出たら紹介してあげるわけです。皆さんの方から。こういう浄水器が出たとか、空気洗浄機が出ました、空気洗浄のフィルターが出ましたと言って製品を紹介すればですね、その会社と皆さんが契約しておいて、その紹介料っていうのもその会社から入りますよね。これも皆さんの収入源になります。そしてこうしたコミッション、手数料、紹介手数料を稼ぐシステムというのもだんだん構築していくと良いでしょう。And then they start your continuity program. And then the last phase is scale your revenue. And there's a lot of money to be made in scale because ultimately in scale, you'll get to a place of becoming an authority in the industry in your particular niche. And you will most likely have your own supplement product, or you may have your own books, or you may have your own digital education program that is something that you can sell that creates ongoing residual income. But it is essential and important to become the expert first, bring people through this process, and then you will develop the confidence to be able to get to the place of scale where you write books, create products, and then create other online residual income generating education-based programs. And then you can scale your program dramatically. And you can even hire coaches to do the programs for you so that ultimately you're not even having to work anymore or work very much. People are doing the coaching for you through your own process. They're going through your online education programs without you having to be there. And they're buying your products, your books, or whatever it might be. So I just wanted to let you know that the foundation of a health coach is very powerful, but you can move beyond that to become this unbelievable guru in the industry and position yourself as an expert and make a lot of money through other residual income generating means. そしてこの継続段階ではですね、収益アップの道が大きく開けているわけです。皆さんはこの時点できっとニッチでの、権威となっていると思うんですね。皆さんがその専門家になっている。ですので、皆さんの名前でサプリを出すとか、本を出版するとかですね。例えばオンラインの教育プログラムなんかを開発して提供するといったことで収益が得られます。
ですので、まずそこのニッチでのエクスパートになることが最初ですね。そうしますと自分に自信もついてきますから、こうしてスケールアップすることも自然にできるようになってくるんですね。そうすると収入も劇的に上がります。その結果、皆さんが他のヘルスコーチを雇ってですね、あなたの名前を冠したプログラムをその方にデリバーしてもらうと、その方にしてもらうということもできるわけです。そして皆さんはオンラインのプログラムを持ってますから、そのオンラインのプログラムに仕事をさせて収益になるということなんです。それを考えますと、このヘルスコーチプログラムっていうのは非常にパワフルなプログラム、包括的なプログラムになっていると思うんですね。この基礎の部分だけでもパワフルですけれども、この拡大の可能性というものが非常にあるわけです。皆さんがその業界のグルのようになってですね、この権威となって、どんどん収益が上がっていくはずなんです。ありがとうございます。So, there are some practitioners and doctors in the group. And so I wanted to show you the altered kind of roadmap for the doctor. 医師や医療従事者の方も皆さんの中にいらっしゃいますので、そうした方々向けのロードマップをお見せしたいと思います。So everything is the exact same for them. The only difference is that in the initial consultation, they're going to be focused on getting people to purchase labs, and then they will have a report of findings to review those labs. What I will say is that the questionnaire does an amazing job giving you the data that you need in order to understand exactly how and the direction that we need to go to actually customize a health program. So for all the non-doctors that are listening, you do not need to get people to order labs and to have a report of findings. By reviewing the comprehensive health questionnaire, you are giving them essentially the data that they need in order to customize a health program moving forward. And like I said before, I've done hundreds, if not thousands and thousands of lab tests that line up directly to the results of the questionnaire. So you can be confident that when you're getting people just to do the questionnaire, that ultimately it's like they're doing a lab test because of the information that you're going to glean from it. Some doctors will just want to get confirmation of what's on the questionnaire from lab test data and then have a report of findings to review that with them. お医者さんの場合は、ほぼ同じなんですが、ここのところですね、検査をしてもらってくるというところが違うんですね。これはですね、問診票で得た情報をさらに、バックアップするような感じでですね、確認する程度でやるんですが、お医者さんならこの検査がオーダーできるので、それをするといいということなんですね。先ほども申しましたように、問診票で医師じゃない方々は十分なんです。もう私も何千もの検査やらせてきましたが、この問診票の答えとこの検査結果というのはほぼ整合していますので、この問診票がカスタマイズしたプログラムを作るためにもう十分な情報源となります。All right, so this is the business success roadmap. We are at the top of the hour and we have a break right now. So I want to give you guys the opportunity to go to the bathroom or do whatever you need to do. But thank you again so much for listening. And I'm really looking forward to the next session. In the next session, we're actually going to be getting into a really great topic on casting your vision for the future. It's so important to have a vision for yourself. And we are going to get into, really getting into casting your vision. But hopefully this roadmap gives you clarity on where we're headed. And it also gives you an understanding of where all the elements of the things that we'll need to learn to get to where we need to be. それではここで休憩に入りましょう。ご清聴ありがとうございました。次のセッションではですね、皆さんの明るい未来のビジョンを描くということをしますね。これは非常に大事なんです。
今のところロードマップを示して、我々がどこへ向かおうとしているのかをお示ししましたね。そしてそこに向かうためにどんな要素があるのかということを今お話してきました。その向かう先ですね、最終的なゴール、ビジョンということの描き方をお話ししていきます。